Shine from Clungia now St. Peter Salam Parish United Psalm 23. He said, "Je fein as tuach joch have I me an an di. Vir efanier gun wain shias, fwonja flats le shi. Is fos I tyf na einigen, chachat shias gemaul. Het taak am yr horachu, gwmyn reawns gach bawl. A gasig manam goher as, de torach yw ma chael. Slief glant na ffyrantach, ska je enam y ffeil. Siag ffors get fwys yn yw'n ffyd, gly'n doroch y sgal y fas. Yn olf na yw'ch y cahach garam. Ni hech o lwm sy'n gras. Siôn cyfilwlwm ag nad o lorog stafach yn ffeil. Haiad y tafos fforstach, is fwys glwgo hamein. John Jesig bors der beeld man na, le alle gong me llawn. Gwyd harish am a chwf an ffors, ag met yn flaen y tawn. Ach neni mai is toch gyda mynd hian y fys ni dio. Is toni ki mi naras je, si fat ma reis ma lo. Van een kere jaring, die kering galan. Ych fors get fwys yn yw'n ffrid, lwy'n darach y sgal y fas. Ych fors
Second by the Spirit Moliaking. Ik naam haar Shaw, en de konjache, die kele, die hiert waar, die heb Leonur naar de huise. Meges, Nanabi, ik het, Erashere, Leonur hij shahed, en kar, wie dorst, Time goats. Ishan and Luet piano Galavi Shane, what a life hay. Yagan an the Nikin Shimal, nach Roshin Achgroch, nach Roshin Maraha Gilors and Herhol, Gundachians. Gunna de lijn zo graag na in Nichentjen Georgeschen. Ergens uitzette wie boelach gegaan gach piano's in Bristol. Ergens schien haar mis, geschien haar stieren. Ergens aan het huis voor, schien haar riach. Nach goeie meek. Ashley, naat farabel, aire, na riachgus, morstes marahai, nereblion hasha, gedaratus rien dan a chus, nagas gebier, na hafurach haans na, barstjens na skierach en shen, weisach in het huis voor, en die hakar voorstjachig aan de show. Ach, stashach nu femer, maar in geet ne wie kent raas blier nog hij shachet, je me araches. En oor de ruimte schijn arnanen, femer wie katjach gurar hi, nach Roshin Gilus Jutsen. Nach Roshin kur mes ne socherin mar behorgein. Nach Roshin itjane feem dat ochgol, maar behorgein. Vi kenne feem je hanne vi, ne karam soche gutri sem jara gegeer. Ni moe cheshin gulor hite kahar gras. Ni moe was nie kur an de mirne fjala gupas mar behar. Ergens an de nimmeta niele femershin atjachus garoshin tarire vitin karit. Ergens hot friesjiges was in chantach er wie pjachtig in het dagi.
agus gaideg na hanle arachus agus bristi cria hanig sin isteach na do láthar. Bí mai again ceachtaíon. Bí mai again ceachtain cearúla agus gabhrain go grásfar. Sanna bhí caiad na hasan Bristol do a hynach in all chorne agus hanel fysec ynach in go fes sin gyrig na bliona seo. Hanel fysec ynach in tydien in ikin sharafa y gwytig y fi nar cwpan. A se gybyg ar sŵl o'r ten. Gybyg sy'n ganarab sa hen rwtser. Hanel rhan y hyf gynoed yn yr nanam ach y hyf nid yn yr ystol mar yn gedna. Iegon yn dylist yn ysfwyr. Gyn y fi y dianer yn dylist yn ysahasien na'r niarst hen. Ac y bych sy'n tarach ar niarst ule wwrse. Neges gybedws ma sio gar torach. Ygys y gynam ha sio ha môr an le. Bristig cria. Ygys môr an ynranoch. Nga fat farsianach a riach. Neges y ser gwy gybedws y swanach yn y grech gynwle. Ygys gybydw gad y noch gyhyn gaif bog horyche. Ygys gybygad mochal et a waharachse. Ygys y sienne fionnach ymig dan y hwle ha iswains, dan y hwle han yn orsbedel yn eg naam ha sio. Dan y hwle hyd yn dwnig ystod yn dachien. Dan y hwle ag yn bel nich yn crwye. Ygys an fi caiet ar ars, cwys ne ced homi holoch ygys hodarocher. O yn da fiannach ach bochor ma tafig at y fobol. Y Sean hoffat oed noch ygys y haw. Ygys gyfelw y cynioch yw'n gachwar. Ygys yw gada noch gyhyn gain y gnan a dochgol. Ygys gada fysyn ag amanan rawn sa'ch yn y ffyrin. Ygys gyn sy'n comasach dat ein y sian ar nanem. Chanye wse na dochgol a hari chyrach ach sy'n hen. Gefel nichen malerain a hagwyd bach gych dafianachse. Sgwy mit ar sle yn sgyr y sios ar sle gach tjölachs gach dachi. Gyblion a hasio na blion a fale. Anna fi fechgyn môr an y gen y farachus. Anna fi fechgyn mwyn gyrile na chylir fi an yn thai yn gyr nes an ymwyd ach blion a. Ysgyn y mach fi an yn gas. Ygys gybyg y dochgol yr y fianoch y gaib. O gyna fioch y siain. Gydig ydw a hir na an fod a chwach. Ygys gybyg sy'n ywl y mochal da fianoch. Mochal da fahara. Ygys gybyg bwy yn spirit. Na malje rys yn ochgol y lewe ygys y heramnach e. Ygys gwy mit as le yn lwch driach gwle ygys a loch gadiach e. Gybydwys y cynioch ych i ffemen. Dos gai cohorien yn trie. Ne gyrdwys dar i'r yn slaniad. Ygys gybydw cynioch y rwan ag hwys yn y beha hasio. Y bys cwysyn dwlich ys cwysyn crwye. Gybyd mochal o'r pen gan stiwrys gan cwmal sŵas. Y cloentyn y dhathrien. Neges y torst ffracars. Ygys fi cynioch ar clawn mar yn ced ne gybyg iad sy'n sylwch tyrkys yn bianoch. Gybydw yn cwtioch yw loa nawn sy'n sgol hiachgan sy'n sgol hab at y sio. Bydd y ffa sŵas mar gynaloch y byddiagol se.
Gwyie mich as le har clere ules, ar nielan yn ules, as le har riach. No, hier ne gebetu, genef troch geroan. Sgybig synne mar fwag y pili ras y gwthen. Gybig dy cwrdiogol am na griach yn a fwchrioli. Neges mar sio gybig sy'n na fechgyn sos gal i'r sy cryd. Nyr I harafn ach y ffat ffasiach gyrriach. Neges esimpler ffale y chwr ffachor yn fwy. Y loas yn hagariolwg. Agos y maring hedne. Na diagwys. Gebedwys yma ta bianoch y hwle hyr perianef. Anon enem chrieste. Agos bianoch y gyn dy habed. Gebedw gach leheg. Nach begef hermili y brisig ysdiach na'r mis. Gebedw hen y cwr y gar a chimich o lor. Ne gorike gebyrg ne socher ein ha. Fwyntir han I kron er fi fistrachel. Gebyrg synne gan istrachel mar yn hedne. Ygys cwtioch yn gynaloch a higas as jöi. Yn dron nöfe. Y sier gwyed. Gebedwys gar stiwrys gar cwmal sŵas amgach ni. Dyt anoch yn ynese diefych dochgol y sioen dochlws, min och hwch na feelings. Ik maler yn ywle yn fadjws. Stiwr ar cymyn yn amgach cws, du as yn ulig jantas gach I amen. David ynese foch von dion yn y sosgal yr eidioen, ygys y chapel magirig. The Gospel according to John, chapter 21. En Jane en Nikishin, geil sich ies a fenarisch, da geskeplev, ek mur Tiberius. Is een Deutsch nog se fen. Van Maljerie Gele, Simon Peter, is Thomas dan Gerard Didymus, is Nathanael of Cana Galilee, is mich Hebedi, is die Schille, da geskeplev. Voor Simon Peter ruwe, ha mitologieskach, voor stiat zijn risch, ha shinjetol maljeru. Gimik het maag, eges hayat stiach, de loinger bouw. Eges had ik wacht giat nie fi een oitishin. Hanore wa vatin janish is tjach, hes ies een draai. Die geut haro is ek tischgeplev, kun bij eerste we aan. En shin hoorst eerste ruwe. Ach waun, en wil bieg pihakev. Welke riat sene, hanjem. Is hoorsteshin ruwe, chilikev in lien een trief jes dan alleen. Is jef shei. Hilikiat je machine, is een ish hapurinja te harik, is schon lien veracht in jes. Je machine hoorst in jeskepelschen, benevin la eerste Peter, is een journey te aan. En niet nur volle Simon Peter kure een journey around. Ik ga a hart oorgerjemme, or wij lopen nog, is hilig she geen sevoer. Kan ik niet jeskepelele aan een boing week, ja, garoyat fatte o hier ach no himichel taak hier ma falle, het harik in junyees. Je machine nur hanik iat der chier, hunet iat kriesach en shin. Is ies irachur ora is ara. Hust ies ruwe, hoeke van shot dan ies ik wach shivenesh. Hij Simon Peter Suus, is harke en jön kutier, waren to eerst gemoren. Hier is jeket, is tri. Is get vanurit shinaun. Hat de vrishig in jier. Hustia ruwe, hike gaaf Virginia. Is a charo a chrie ek a hunt en a tischgeplev, jarig je.
Kose organisch iad grenzierne eva aan. Aan sin hannig iers agus wachke aran, agus suka gaive agus iers kmern hetne. Iti shohanish in 3 uur en nog eerste F1 te gisgeblef, in Joiga eri van een marana. En sin en Joiga in genia regal horst eerste re Simon Peter, a himan evich jonjes en wel parach graag nach het ganse origin, horst gerish ha hierne. Ha fisaket gur telumu, hurstjarish behich mooi. Hurstjarish in dara uur, a himan evich jonjes in telak misje. Hurstjarish shugahirne ha fisaket gur telumu, hurstjarish behich machuri. Hurstjarish in 3 uur, a himan evich jonjes in telak misje. Va Peter tulich et jong kun durstjarish in 3 uur in telak misje. Igus hurstjarish a hierne is aangegoed ne hulnje. Ha isaket ge telumu. Hurstjarish behich machuri. Kuchevnje tamia kraru. En woorde wou ook christlich u feen. Is gimme kunt hu bewieren war. A hanore wies tu usch war. Schiene tu macht al waanden. Is christliche nachille u. Is pere u en hu nach ala. Scho hoerstje a kioloche kut a gneep was. Dus een doekige woord a gier. Is er ga scho gra hoesterisch. Den misje. En sin er Peter tjundag hunnik en juske pela pinnevinde eerste elenting. En jimmer en geet na vai ook eerste a hyper uit de horstisha hierne koa vrazu. Et a Peter esnjecht in horstere eerste a hierne kut en iem persjo. Horst eerste rish. Mazalomse anting dus en jik mee. Kut a shin toetse. Jenus misje. Die machine gai een raas sjo maag en mist en brade. Nach vegen jiskepel sin paas. Die jeugd had door stierste ris nach vegen paas. Ach, massa, mas I ma halse. Ne anting kussen jik mee. Kutta sin toetse. De schon jiskepel het had jane viernis in een nieke sjo. Dus het skriven een nieke sjo. Igus het ta isakenje gewel ionisch vier. Igus het ta marnkeet ne moran, da nikev elle arönjese. Igus nam biug I atulus skrifje is ima varal, nach kumig en suhu feen, na rachig skrivig, da jorikes. Amen. Så gierne fjammak in jewe goede tochtom, da enen roa hulle kleur. Je met de eerste nisje wie schijn, Riesje van kloen gierne, als de Jerusalem dierk harish in niket te leven van een tjachke jaren. Psalm 36 and reading from verse 7. O Dios, prisalurama, da heimnas gragach tein, pascal das gene jemeschen, waan doch es wanende. Seilt euch haft de starre spalt, saas ik er jat de moor, at dan in waan te holen zelf, joch per uw geiver hal. Topperne pehe haket jara waket se jieren doel, es an het holle stjaal droch gwan, kiesjen je solus juur. Marie te heines graaie geet an draun per joles ors, is boernig dieren dag pareen, da wocht ach hiechjaars. Kerein weer een jacht of jaren, o Jezus priseloren mag, dat heimnes draag afkijn.
met de nisjes aan hoe je gericht ons in de heftige leven zijn. Die met van none of jaren Harris in niet John's Gospel chapter 31, reading from verse 31. Het is Peter Eschnechting. Zijn Johan, voorstel is a hier ne ket en een persja. Voorstel er is maar salom se eganting dus een dik mi ket en toetse jen us mische. Je machine kai en raasho maken met een brade. Nach feig in Jeschipelchen Fass. Die Jeugd hat durch Irterisch nach feig gepass. Ach, masima Holze. Egan, dinkusen jikt mi. Kötte schen duze. Frieren, woeken kira kutje meluk als je daarop jaren hersen niet hebt. Gen uitse misje. Als je niet vecht in ons hapje de la schokken wil, tar kutje met de lukkaleid. Christe kan nog heen als je de hasserie. Ergens henna hier voorgaan, groot tijdje waar een halve was je de hasserie. Ergens kan je niet in nog gaan. Goed kunnen niet in de hacher rene waaien was hij was achter de grammig de nieuwe show hoe je heen krijgt naar de fjoliges knaben het spirit ergens duurille dikke iers het duurille was aan de schamers, de torschentoontjes, hissen am jaan. Omwille, koshacht maar, dit is een dies, raad, jema. Ergens, het jeverach voor, mohimichel, na waaien, na wasjo. Ergens, je de honderdje haarstje, na hooliganje, na schalles, zijn, na rauwtje, hach macht, Jozef, ergens moeder. Ga jeugd gaan nach nacher die Christus als jeune hasserie ach woord heet. Ik is allemaal schöne hekken zal laat je. Ga nach nacher die rier Christus her eri van de midden ach woord heet. Ik is samen terug niet hij komt af geen
vi ka echtin aan zijn tu was zo. Nes het tu wil ne koosje zullen de hier ne diskepel eras jonsi nieuwska. Maar het is niet een zorgstelling dat de nog eerste geit verzullen de jerige in het waar. Kan juist zullen zijn dat hoe het niet grummer in een jukkisch de waarschijnlijk. Het is een getroef als de waard als joy was. Dus een wijn willen er geen eentje geef. Grokrieste eredi van een midden. Dus maar wat een jenig. Had niet een schijn heen het karavel gaan naar wat de grummer in een jukkisch de waarschijnlijk. Dus onze happige show. Dat doelen is chillige ras in jonsie in juska. Wat die heinig of ik naar hapstelig dan jachi en gurren ter gunje schene hiksen. Achter juist niet vechten slaan je de kunja gerueries ik naam hasho. De drie hingen betalen zulhorstjaren het tasja vechten aan de prieren show aan je vier. Jen usse misje. Dan ze daar uit je vechten natuurlijk tussen een halvui evidenten feesten. Dus aan ze dressaatje we vechten ne socheren een halvui evidenten feesten. Het tasja vechten de prieren zo maar aan je feest. Mesje gaan jullie kussen Ramen hem heel Peter jelig vindt niet in de jelig en de scherm heel hij ook al oor zoer maar ik ga je Christus machineur dat je gevoel schoon daar als een doorschat je toen je kan het doen en wie door zoel in het zorgstellen kere meest watchinele van de Peter kere toen je raken baan als je van je lef hier gebel de hooligan wat kan later kan je lef hier draaste gewil de hooligan meer je goed je gaan je kan later ergens had anaprach voortna ergens had anaprach fatulaka je toen jeles had later keiner toen jelle kon later salte ergens je toen je had later rak ergens kun je met een mis ne grechwich gefaio toen je Italiaanse maar geet net. Je toen je smaak je anaprach na para nog ranchen ha anaprach water aan de goede route. Ergens chast gewak de route nemen. Ergens je grechwich ha maar een geet ne anaprach rak. Ergens toen je harak betreft je kun je maar proosjelen aan he. Ergens toen je naar voelig weer een hoornig naar voelig weer een chastig. Kan je checken weer vier gasten naar bij toen je haschen er is erg handig naar bij het vruchtje er wie al ver aan zijn vrouw jongens gebied het jongens van Jesan nach dürfen ich schon ungewohnt. Maar Jesan en die waardigheid van waaien weg. Ergens, had ze zullen in je hikschen van de schrifteren. Schoen nu dooi, wat Peter, het de jongens van je Jesan en schoen, nach dürfen ich van waaien weg. Dat Peter ergens, we kur Arabs moor aan heen. Gare ka hikschen heen. Gare het hikschen watschien. Gare het hikschen maar de herschen limitations zitten. Charlotte was waarschijnlijk. Als had dunje mogel de limitations akkusen havra. De had dunje koud en schallige de shed. Hij aan de konnost moor. Dat is nog geen is baten. Ergens kun skialere skippen, het eerste aardje van de beeld, kun skialacher skeren, verorken maar, ergens, als je nog het touw, tranenisch te hebben, ergens kun mogen
in de kolorsta. Agus, gyda fa prios yn y hen, y tos rog de ffeter, agus i tjug haraf peter fi geis a fish. Agus rau fecht i gradunja fa sio, greg o skip of de dolajún si mar gebieg, or y fiabig. Agus an y nónia glegari, gyretol y hwytiem, agus y dol ga gorstiach yn hen gymor. Agus, se sien y gysi. Nesje, sy'n fechen tyfel yn y cwsio, nach bych Peter gebracht kommen sa, y fi lefys creach gan gynnylis, nach du fyrste ga aan yn y siogl yma bech yn y hwynt na cwri. Ha fi sy'n kommen sa, fi tig sy'n, wat sy'n gynnyle, fi tig sy'n dynnyl yn y diwat twyslach hygs, dola siacharan, ha fi kommen sa, fi tig sy'n na ni sy'n crwy wat i ffwlwg, maar het begin heen in de voet van de nieuwe schaal. Maar zijn was eenmaal, zijn schaal waardig moor Peter, is was schaal naar Janach ga als je wijn. Dat je een vroeg zal, is picture, maar hem is doen. Als schaal dat hij zegt, aardig gemeerlijk met een huis. Ik heb was schaal ach absoluut jaren wat jaren alle klachten gekwaad. Ze er alleen willen, gaan we naar herker moor. Because han het do route ruinje aan de shit aan de wikaag zieste. Maar waar route er wat nog het bach gegeven. En we naar herker, naar afstel, groschite. Moet je bijna bij hen en bij. Vooral met je wat aan de hen oorlog is een minstens route haar show het goed als lee. Han je wanneer het lee heeft. Die jaren krijg hier, krijg ik gaatje Christen, ergens gekomen zijn in miljoenen te houden dat zijn. En voor zijn jullie poort dat je kan houden, als je schakraas doen. Dat weet je. Ergens, maar ik denk dat je kan houden zijn, begat er eerst dat je dingen gaat zeggen. Ergens, kan je gisterig in jaren show, dat zo'n, kan we tjukjes. Listan dat fitter. En je stier maar dit zijn als het rust, moet je zo graag. Nach hemel dooi had je het vast. Christo, maak je dooi nach mielige schönje. Na ben roonjakken aan zijn voet. Maak het door je gorstjes in gemoor. Ach, je jirisch in maar een ketene. Ergens, ik kan maar jirig, dus ik kan nog gegaan. Maar vechten, zo aardig kutjaf maar hemetje. Han het dan eens, en de heel verrassing gerasje reis, en de gochommen man jaren kriesten. Ergens kriesten dat scha oper, uremochtarief, gewit alle machen het ze daar scha. Ergens han het natuurlijk bij Peter, de boeken naast van moor, naar huichen in esjes. Maar er was kriers en fortuurse kool, die zich kunt ook weer als een gekomen. Ergens kunt ook ja, een winnerslag was zoals han ik heb. Hoe dat er was schijner. Peter en Leonig lejeunigs, ik heb hier waan de spirit malik. Ergens ik heb kabel schalig en de hoe het is gepelelen. Ergens kan je. Kan je zien als je vindt. En een show, een hoe lekker jong. Ergens, zullen we kijken toen je ruim te gaan, nu is in de vachtel. Kjaars, toen je een voetje van de beter koetje. Ze veel mag dus te wat jong te jong. Je weet wel hachers te jong. Ergens, nach heel schedderhaartje vier moest je heen maar een geetne. Na het jaar zoel, wie na het waarneer. Misschien gaat triest maak je round van mijn hemel doen jullie. Ik heb je niet doen te draaien. Zal gaan vader of sajeur aan het doen. Zo hoe dat je toch zal gaan vader of vlees. Zal het doen van echt je trippelt naar weg is. Het doen je deel is het hier. Schön maar het doen je gaat. Hoe is doen jullie? En laat je hoe weer in wanneer. Ik woord het go iemand van gaan. Dus
Haar sy'n eich tosiach bliana. Dwi y ffordd y siar na fi yn lent yn Christe. Sien yn dlia ha ffyr. Ygys, sien yn dlia ffarafel yn dynnu gafi tiarentje. Sien yn dlia ffarafel yn dynnu gafi sana. Sien yn dlia ffarafel yn dynnu gafi saifer an y nich yn spiritol galentinsen. Jen wsa mysio. Ygys, gyda se sioch y iemes sy'n fi gian efo hwyl o fod erbehe. Ec tosioch blion wryle. Han vi kent ras lwyd pwys han sy'n gar na'r glistanessens na'r mörgs ma sy'n ras han ta blion ha sachet. Vi tosioch yn y blion ha sio. Gwyas yn siwrne vi bwloch y gras o'r go vi gilys ygys hwyd gasen. Wel, fac mit mata hiet pyn gyda si. Ygys y dar a pyn na dwliad y sy'n a halwyd fi lentyn Christe. Nes sy'n Christe hyn sio sylad na hasgal. Ygys, dach niach ac o fi galentyn sy'n ffeimiad yn cael ces i hyn y hwgal sy'n gwlein gyffrednach. Ygys, dynia sy'n bia ha gen y fiach nach il dwlyd yn sy'n dlia ha dynia ha sien yr y fianwag. Ha dwlyd sy'n awr sy'n dlia ha sio nach cynnig yw an y slia biele awr sy'n fe ha sio. Na an y slia biele an y ffisgach y gynnu. Ha dwlyd sy'n. Ha bianochgen, hyn yw'r bianochgen an y slia biele ach awr sy'n dlia ha sio. Sonus, hyn yw'r sonus y biawn ach yn sonus ha iatsen ha lent yn Christe y weinsach. Yn sonus ha sŵhwl y weinsach hyn yw'r sienach sonus na ha mialwgynge. A sio ffarefel 4 honus o'r sio harsgen tupper na behe. Ygys iatsen ha galent yn y tarig as yn tupper ha sio. Ygys ans yn tupper ha sien ha hwlydat y fonyes do behe. Ygys y machas yn tupper ha sien kan je haarsten piano FB. Nes je ha kute ruten, nes je föd dole viaken. Kunt je vi doktaan en doise vi dole viaken. Ha fat ik het gelees in gierne pjorsing als het hula sja. Iges hier ruten dus je noring in raad dole vi sja. Ma pitje ik hoor haronja te vrienden voet generale kein gewissen lijst van pianochen. Sef jysk fel aret i fygawn, fyr byga lainsach hwg pianochgan o'n yn tiwn. Di cholien fyr sy'n fysad, wel hafont sy'n gynnu. Ach, bys yn y lainsach hwg pianochgan. Hwyd sy'n dŵle fi ac yn gybys yn y cynnioch hwg sy'n lainsach hwg pianochgan awns na haron. Cayw bys yn glystiach, tatat yn y bliona, cayw sy'n cawn y bliona, na na chys, gybi pianochgan. Fwyl sy'n cwtioch y fi ceintioch harsgen gybys yn y dol an y tonsfig na môr i'r siachara. O'r ha ar siachara'n na slien fyr na ha synia smati comasach i'r hicsyn. Fwyl sy'n y fi ceintioch cwtioch gyby arach y sôn. Bo awn. Fwyl sy'n y fi ceintioch cwtioch gybys yn di tacryg y cahar gras. Pwyd sy'n fi ceintioch cwtioch gybys yn dit behach i'r ochdol. Ygys, a ffysach yn y cein an y tors fig na môr gybyn yn nich yn hasien i'r istrach y lein. Ygys, hanawn y hwyr ar gil siach na an y daif ri ar nôlach gybys sien ach an y daif rysyn y ha gilys ygys troch gyrach ygys graia. Geresym sy'n bwloch y gorne na pianochgan ygys gar stwyd. Ach, chanel ffys ac yn sy'n restol i haron. Chanel y marach i'r iawn. Chanel ffys ac yn y griach yn sy'n y fliona sy'n biach tjörlich yn gyn brisig sy'n biach stiach awn. Chanel ffys ac yn y harsgen bys yn slan ffalai na'r boig na'r nincyn fatach fliona. Chanel ffys ac yn na nincyn siaraf y gwyt y cynnach yr ein yn dlia. Ygys, hen afianach fôr gyfer
Nicht in Aschen Erolochon. Nachher. Bij Pisak in het raast, roeten kruie, waarom zijn duvel was jas, roeten kruie is een beetje die konjakken, een beetje die vanlachen. Haar gaan jullie hier het als geen gras, rovijn is schon in je kruie zijn. Maar zijn beetje je smoonjak en jaren naar njast heen, dus zijn het hebben een beetje die vanlachen. Snel een grit wat konjakken, een beetje in je kruie. Zijn dan oorzaak hier dat je gras, dat ik het juwelen. Snel gelukkig hervallen hard in je kunt groeien als je. Dus er is veel misschien zogegraag. Dat hij alles door Peter, hij eens de Peter rolijn, roet daar hier schara daarin. Dat hij eens kiest in de schot de Peter, een geneef baas, even kijken. Dus, het woord en ja, ik wil Christus geen kontjes en ja, een gnepaasje was zijn, waarop Peter kan we gezen. Kun je hij gezen, kun je graag dat hij gezen, is een gauwtje van een waarkers naar verge kalach, dus een waarneer naar hersen gezen, kun je zijn vuur naar heel, afgezakt en gewone keen, gere show en nie, maar wel vierste revavers aan de show. Ik is maar bikaartje Peter, dat je jene Peter was schoreen. Dat pissig kan maar show en weet voor krieg er waaien aan zijn teugel was show. Dus gaan het doen, gere goed Anna verachteren, we geschenkte Peter. Show het inziger waaien. Ik is gaan je checken naar beshow, je gaan in jesmiane bijnachtens, in jesmiane in het listen sens, dat ik in Henderson jongens kneren in de napstel, dat komt is dat een bijnacht voor, gisteren, ik heb hem goed haskal, naar een hen meer te gaan je frik, ik heb nu naam, dus kan je zullen je beshow het je niet ja, het ries uit het ries, maar hij weet al op het krieg in de weg. Dus maar ook me kennen en journey naar hoger volle vorne goed een kroei heroin. Ik is nog geen gras die er in de hafe met naar een hodje in een kroei zo. Zijn de show en nog dat vetter rolijn in nie kroei was show. Dus je doe ga kutja goed gobi kuranasche shows gobi julen in nie haschen et er gunje in nie schen hikschen. Als er zo goed, maar beheerst en dorste has een restful join, zo een drie hasabeltje. Wie galentensen. Kurat njarapse ule aansen. Gar chilike ule er goedemsen. Dus, nach hele priesele harsen gewel zwaar raken, nach hele al verkoel zijn, nach hele toch gar treekschen. Je had alle hollen in de jade en nule, had alle horen gewoord, ergens maar zijn, als je vechten, heb je nog geen morgen aan, en wie Jezus gazen. Ergens heb je nog geen morgen aan, en wie een drie hasja, ergens zoelersen, ergens het was onwacht de ochel heen, en wie rol op, eentje in hier en een tal in hier daartoe. Ergens ik hem eens uit, ik gerne een harsen. Schiet de harsen, niet behaar, weer als narre. Maar wie je tullen, is je koningin aan zijn teug was zo. Zijn onze mission. Ergens nog zal ik 3 jaar houden. Disgepel aan de schut. Gieles de wijnster. Galentinsen. Maar wie je de listen is voor de heroin. Wie hier en wie volle gras waren. En wie torst onwacht gaat. Ergens een körperhut. En wie kijk waardig gegaan met de listen is en Hashem. Ergens een eerste point. Where the singular. The third point. First of all, we looked at these words. Follow thou me as a command. And now, secondly, I considered a little not only
the command, but the difficulties the believer is faced with in following the Savior. And thirdly, I want to look at this as a privilege. Now, it is Christ's sole prerogative to appoint to each one of his disciples, each one of his believing people, their lot in this world. Whatever your lot is and my lot is, it is by appointment. That is what the Lord in his infinite wisdom gave to us. Secondly, of course, it is his prerogative to appoint to each one of us our own individual gifts, and each one has his and her gifts, and those gifts are to be used to the glory of his great name. They're not just to be expended on our own selves and become preoccupied with self-interest and so on. If we are his people, these gifts have been given primarily to serve him and to glorify him. And thirdly, it is his prerogative to appoint to each one of his people their sphere of service. And each one of us has his and her sphere of service. And as I've told you repeatedly, there is no point in wishing that we were someone else, or wishing that we had other gifts, or wishing that we were on the other side of the world in order to serve the Lord. We have, friends, a mission field on our own doorstep. Maybe some have a mission field within your own home, within our own district. We don't need to go far. The fields are white and ready to be harvested, regardless of where your lot is cast. So it is his prerogative to appoint these things. And it doesn't belong to us at all to probe into the hidden things, the mysterious things. God in his wisdom has left some things mysterious because he has made it absolutely clear it is not our duty to be probing into these things. But it is our duty and responsibility to know what the will of God is concerning us. What are our duties? To grasp those duties and to seek grace from God to execute those duties to the best of our ability and to the glory of his great name. And in doing so, to fix our eye upon him as our great leader, the captain of our salvation. And in fixing our eye upon him, we are fixing our eye upon him as our great high priest. We are fixing our eye upon him as the advocate we have with the Father. We are fixing our eye upon his finished work, of which we can add nothing, from which we can take nothing away. We are fixing our eye upon his perfect obedience. Too often, friends, we look to our own obedience, and if we reckon that we are obedient to the Lord, that brings us a measure of comfort. If we are disobedient, then we are cast down into the slough of despond. We know very well that assurance of faith is to be found in the path of obedience, but it is not our obedience that is paramount here, but his obedience. His obedience. To keep our eye on his obedience. He is the one who obeyed God perfectly, who fulfilled the law and made it honorable. It is his righteousness that is imputed to us. And hence, let us look to him for the comfort. Let us not look within for comfort. And whilst we can find tokens of saving grace in our hearts, we will also discover countless other things there that will cut us down. And keep our eye, therefore, on his obedience, on his finished work. Keep our eye on his love. His love will never fail. Keep our eye upon this infallible rule, his own word. And amongst Christ's disciples, well, we have all types, haven't we? They are there before us in the Word. You have the spontaneous, such as we have in John chapter 1, verse 38, 39. And then we have the prompt and the obedient, like Philip.
And we have the sincere and the guileless, like Nathaniel. We have the doubting and the despondent, like Thomas. We have the impetuous and forthright, like Peter, we've already mentioned. And then we have the steadfast and the courageous, like Paul, and the close and the loving, like John, all types. Where do you see yourself? Where do you see yourself? What matters, friends, is this, that we are amongst his disciples, and that our eye is fixed upon him, and that we can say today, well, like Peter, Lord, thou knowest all things, thou knowest that I love thee. And you can rest assured, when Peter uttered these words, that the very thoughts of his own unfaithfulness and his despicable behavior was not far from his mind. Yet he could also, amidst all that, be able to say, Lord, thou knowest all things, thou knowest that I love thee. But remember that Christ also had his temporary disciples. Yes, indeed, there were those who followed Christ because of the miracle he performed on them, only for the miracle's sake. And there was no miracle wrought in their hearts. Remember, the lepers, they were all cured, they all cleansed, but only one returned to give thanks. Do you think for a moment that the rest who were cleansed, if a miracle had been wrought upon their souls, that they could possibly stay away from giving thanks? That they could possibly stay away from not associating themselves with Christ? From not worshipping him? That's inconceivable. But one returned to give thanks. And then there were those who followed him for the sake of the loaves and the fishes. They were partakers of that miracle. And they followed him for the sake of the loaves and the fishes. And there were those who followed him simply because they saw him as a miracle worker. And as long as the miracles continued, they wanted, you see, to be part of the band. At the moment the miracles ceased and Jesus was arrested, they all scattered. And the tragedy is that his own faithful disciples scattered along with him. They viewed him from a distance. The rest didn't view him at all. And that is how it can be with ourselves at times. We can view the Savior from a distance. From a distance. So there were the temporary disciples. And there were also, friends, the treacherous, such as Judas Iscariot, a treacherous disciple. And when you come to think of it, he at one time was numbered amongst the 12 as one of Christ's apostles, yet one who had never seen the light, one who had never been translated from darkness to light. And in our own day, out in the world there are many in prominent positions in the church, all over the world, of whom it could be said that they are the enemies of the cross of Christ, who preach not the gospel, who preach heresy, who lead thousands and thousands of people astray, blind leaders of the blind, and hence both fall into the ditch. You get all these types. But then, of course, getting nearer home, are they not temporary disciples in our own midst? People who come to church regularly every Sabbath, and we are thankful for that, and we hope they'll continue to do that, who are supportive in every way, good to the cause, respectable, morally upright, and they've sat and they have listened to the Word for many, many years, and yet the Word has made no lasting effect upon their lives. We pray that from the beginning of this year, the Lord, by His power, would arrest such. That He would arrest such, that they would discover their sinnership, and that they would see in Christ
the only remedy, that they would come to him and trust him as Savior. So we see then that Christ had all types of people following him, but only those born of the Spirit, only those in whose heart his love had been shed abroad, constitute true disciples. True disciples. Even if they do at times follow him at a distance, even if at times their hearts grow cold, even if at times they stumble in the way, they are still his property, and he will lift them up, and he will bind up their wounds, and he will strengthen them and encourage them in the way. As we then, friends, begin this year, may we seek to follow him. That is the most important thing of all. Knowing Christ as Savior and rendering the obedience of love to him. Everything else in this life is going to pass away. But those who know Christ, they shall live forever. Eternal life is already within them, and they shall never die. Let us then endeavor to praise him. He is worthy of praise. And let us lift up his name, and let us by our life and conversation set a good example before others. Ye are the salt of the earth. Ye are the light of the world. Let us sing. Nun dan öfre hasin, gatavalor gevel sin, an the short chemical toch go very here wat in everyone. Or ik naam ha sho ha moran. Chovan joch watje. Agus nachlat a tik sin yagan katje velan. Agus asin gatavalor gun dan öfre Sean nach de gaku Dalwag an the Dorochates, Gungia, Ugus, Gundocha. Ugus Shekabishinia Trua Salahuv, Miat Senachtuar Yall the Sosh. Ugus Gabishin, a Kur Sosh Galfias the Faghoa. Ugus Gamishnachug, Nabichin at the Heiste. Negus Gibetus at Ashgai Orni, Govikatiri. Ugus Gibetus a pianoch dochel gai. Pianich gachun an a shohadju, gachdachi a farkar. Agus gebetus a gion gachdachis, a gion a parent and a gion in chola. Agus a tolar na vata ta chuach. Du as a nulichuntus gachi is dame. Je met de nuzieke wissein van Kluin hier naar zijn nunne salam harisher in Giafik, het Psalm 121. Mahulen tokum soorse kom nem biaun en jik manast. En hier een talaviges neef, ha morstach kulitja. Ha leek dat de hash har biek en schlaunig ikupraag. Tam neef hat jik shinerunia, verkaajet orste gna. Fer verkaajet Israel kattel hanum na suai. Shet verkaajet shet a skar, eerst a lai geesh gepoei. A grien chabulius en la, a jaloch fos en ui. Niet jiet a chaajet ook a chof, niet danem jien a chui. De golle macht da hach gestjach, kaint it jieg na, an jemes a sha nische town. So shine macht gepraat. 3 rein aan de kerf jaren. Ver verkaajet Israel kattel hanum na suai.
graie nach, gekommen steht, nein, mein Rivulle. Amen.